chodzi mi o to, że opakowanie wygląda w ten sposób. I ja musiałam to tylko delikatnie otworzyć w ten sposób i nie zrobiłam tego po prostu w ten sposób. Widzieliście zresztą, jak otwieram opakowania, więc to wygląda jak po prostu śmiesznie zrobione. No i dodatkowo te paczki strasznie mi... Otworzyłam opakowanie i te paczki strasznie mi śmierdzą ze względu na to, że one wyglądają, jakby były zgrzewane. I lecimy z pierwszą, którą chyba najbardziej mam wrażenie, że mogła być ingerowana, bo to tak po prostu wygląda, jakby, wiecie, od góry to nie jest zgrzane. To totalnie nie jest zgrzane tu. Nie wiem, może mam jakieś złe przeczucia? Jakby mogę sobie to rozdzielić. Dobra, lecimy. Zobaczmy, czy tutaj w ogóle cokolwiek będzie. O!